Mon métier est le terrain. On est dans la forêt. C'est vrai que ce métier va m'apprendre à vaincre mes peurs parce que la forêt et moi, ça faisait deux. Mais maintenant, je me retrouve dans la forêt, entourée d'arbres, d'herbes. S'il y a un serpent, je ne saurais pas. Je fais tout pour ne pas y penser. Et là, j'ai cueilli du piment pour pimenter mon aventure. Tout se passe bien. Tout se passe bien. On vous promet quelque chose d'extraordinaire. Le temps de sortir de cette jungle.